Recording in progress. Khai le Pasian hehpihna tawh khatvei nitak lam Eastern Time nai 8 le lang Monday ni siala i neih NAD Zomi Sabbath School hun kipan kik thei hi teh, masa penpen in ah hih bang hun nuam hun pha hong pia i biak Topa min phat masa hang. Live panin ah hong en dingte hi zongin ah, hong nunget dingte hi zongin, na etna mun le comments ya thangahna tuamtuamte comments ah nong gelh nading tua hong thum masa ing. A hang pen tua dan nong gelh ciangin ah hih takah sia tengin zong hong thei lua mahmah pawlkhat hong om in ah, na omna mun na khua teng uh i et ciangin zong, aw, hih mun pan, hih mun pan hong ki-en ahi ve maw ci-in tua zong kote a dingin ah thangahna lawpna hong piangsak hi. Tham lo in ah no tawh a kibang a a na en khinkhian na khuapihte khat zong na na om kha thei a, tuate tawh zong Sabbath School na kisettuai theih nading uh khat hong hi kha thei ding hi. Tham lo in ah nungkal in ah share elzen khat ki-share ahih manin ah a ki-en view zong elzen khat kahto pah cih tua a kilamdanna khat in ah, 10K view na na om in, 10K view val na om in ah nunga, nungkala pen, kal masa pen maw. Tua mate pen a share zong kiam ci ni in ah a view zong kiam zaw pah maw. Kiam ka cih hangin a tawm cih a hawm thawh cih bang hi zenzen keng in ah 7000, 8000, 9000 kiam mah hi in ah, hiang nungkala pen a tuam deuh in ah hong tam hi. A hang pen khat le nih peuh in ah deihtaka elzen khat in ah na na share kik ahih man ahi hi. Lungdam hong ko ing ei. En tuni zong khatvei Siapa Khai Pau le tampi na share huang ko a ding a bei tuam hi peuhmah lo ahih teh na na share ziahziah un la. Pasian thu zumpih ngam lua peuhmah ing, daipih ngam ing na cih leh na na share in cih tua khatvei thumna hong nei kik nuam ing ei. In ah a masa penpen in ah i hun i hon nading in ah Dr. Dal Mang in ah kipatna thu hong ngen hen o, hehpihna tawh. Thu ngen ni. Van a mang kong biak uh Topa, nangmah na siangtho a, na lian ahih manin, nangmah sianthona a ciam ding le tua sianthona sungah lut tawntung dingin tuni takin lesson te kikum khawm ding hun pha nong piak lungdam kong ko hi. A gen dingte hi ta leh, a ngai dingte hi ta Topa, bilvang nang piaksak, kamsiam nang piaksak a, kammal hoihte Topa hong zang theisak inla. A panzat dingte uh Topa nangmah in na khut tawh sathau hong nilhsak in. Amen. Buai lo in a ka tawp dong uh nong zawhpih ding deih in Topa Jesu min suang kia bung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tuni in ah a masa penpen in ah i thulu ding. Tuni pen sinna ni hi in ah Pasian theihtelna ci hi. Pasian theihna hi ziau lo in ah theihtelna cih ciangin ah hih mun ah ama thu theihna hi lo in amah tawh kitheihna a gen nuam ahi hi. Johan lian 17 neu 3 kibulphuh in ah tua nuntak tawntungna in nangmah bek a man Pasian na hihna le na sawlpa Jesu Khazih a theih nading uh ahi hi ci. Tua sangin a theihna uh ahi hi ci leng hoh. A kitel baih zaw tam maw? Hih munah a kizang theihna cih kammal pen a Greek lai in ah ginoskos, ginosko a na zang hi hi. Tua pen kikhawl a theihna cih thu ahi hi. In ah gentehna kei Dr. Dal Mang tawh kikhawl ngei lo, a yang ama thu sim sin thei cih dan hi lo in amah tawh kikhawl khawm ngiat a ka theih. Tua pen a gen nuamna hi hi. Tua hi ciangin tuni in ah Pasian thu kikum leng Sabbath School bangah deihtaka kikum thei hi napi hangin amah a mimal in thei mah hiam cih, mimal kikholhna i nei mah hiam cih pen hih munah hong thupi mahmah ding hi. Tua hi ciangin ah tua kikholhna zong Sabbath ni a kikhawl pak cih bang hi mawk lo in ah zingsang sun nitak a hun sial a kikholhna a gen nuampi pen na hi hi. Tua hi ciangin a Mang lai in ah to know God ci in ah, to know God sangin a bun zaw ding ci ding in ah a tawmcik a gen nop a tung zaw dingin gen leng to know God personally. Pasian tawh a mimal a ei mahmah tawh kitheihna ci lehang hoih ding hi. In ah Pasian i zia i theih kei leh, ahih kei leh Pasian zia thei leng amah tawh kikhawl nuam ding, amah tawh kikhawl leh ama zia kithei ding. amah tawh i kikholh ngei kei leh ama zia kithei ngei lo ding ahi hi. Hi in ah en ama thu i theih pen a um zong kisa kha, amah a thei zong kisa kha taktak ah, ama thu theih ziau pen in ah aman hoih a sakte hoih i sak velval nading hong piangsak zo lo. Aman amah a siangtho hang, amah bel siangtho mah ding hi, kei bel siangtho ta kei leng phamawh kei cih lungsim kinei thei. Amah tawh kikhawl hi lehang ama siangtho banga siangtho nopna, ama thuman banga thuman nopna, ama cihtak banga cihtak nopna, ama it banga a it theihna, ama hoih banga hoih nopna cihte i lungsim sungah hong om in ah i etteh hong hi lian ding ahih manin tua bangin kinungta to ding hi cih tuni in ah a masa penpen in ah i phawk ding ka deih hi. Tua hi in Pasian i zia le tong pen dawimangpa in do cihtak a a do ahi hi. Tua leh aman bang ngah ding tua do leh? Hi in ah aman Pasian za bel deih in ah, ahi hang Pasian zia deih lo. Ei zong Pasian thupha deih in ama zia i deih kei hiam cih khat i lungsim sung le i nuntakna i theih ding. Khatvei ciang i vantung gam khong tung nuam gawp in ahi hang ah ama zia deih lo, ama piak ding hamphatna teng bel deih bilbel cih om thei in ah, tua hi in Pasian pen dawimangpa in ah a mel sia theithei ding a gen in ah, tua pen mi tampi takin tuni nangmah mah in zong Pasian na theih dan pen i na mawhna hong sulzui a ngen in khat a na thei kha hiam, ahih kei leh hong hehpih in hong maisak den in ahi hang a thuman thutak a deih khat in na thei kha hiam, ahih kei leh hong hehpih in hong maisaksak in na ut bangbang a hong tasak lel khat in na thei kha hiam? Theih dan a tuamtuam om ding, a theih dan a man a i theih ding thupi. A man a i theih kei leh gupna hi lo. A man a i theih ciang bek gupna. Tua ciang ginosko i cih pen in tua hong phawngkhia hi. Kamsangnu in ah Conflict Series ci in ah bu nga a gelh lakah Tuanpupa le Kamsangte ci a bu khatna maw, a bu ngana pen kidona lianpi. A bu khatna kipatna gual masa penpen in ah Pasian pen ki-itna hi ci a at in ah, a bu ngana a tawpna penpen ah, a khawk nung penpen ah zong Pasian pen ki-itna hi na ci hi. Hih Pasian i theih nadingah a tawdap a lian penpen, thupi penpen pen Pasian pen ki-itna ahihna. Tuni in ah thu tampi tak i sin ding zong om kha in ciang, ahi hang Pasian pen ki-itna ahihna le a sianthona sin ding hi hang. Tua lo a dang zong i sin ding tampi tak om in cin. Tua hi in ah i siate na banban in hong gen in cin. A masa penpen in ah Sia Lian Pau ka sap ma in ah i online panin ah kua tengin hong ngai ta hiam cih khat tua hong en pak ning aw. Pasian hehpihna tawh. Ok, ka aw za kik khai ngei, ka om cik hong telsiam vo. Tuni a en tawm pian in ah hehpihna tawh na na share sak vo. 37 in tulaitak live en ei, tawm bel tawm tuan kei ahi hangin ah bangbang i zong tuni kal masa sang tawm zaw maw. In ah teuteu nau lak in ah zitak pha, nitak pha siapi teng a ci hi in ci, mete zitak pha ci khai. Nitak pha ci hi in ci, nitak pha maw, hi mai, lungdam ei. In ah Nu Lian Kok in ah amen ci in ah, tutung Nu Lian Kok a nihna hi, teuteu nau lak in ah bu sue ei a khatna maw. In ah bangbang i zong in ah hoih takin hong pang in ah Pasian thu za nuam cih thu i muh teh lungdam mahmah ung ei. Zedel Khup in amen ci in ah, Uappi in ah sia teng cidam in kimu kik thei, Topa thupha ci in ah, Topa thupha ci in ah, Topa min phat ei. In ah KP Kampui in ah amen ci in ah, Thangkim, Upa Thangkim in ah, hello siate, hun pha khat maw ci hi mai, hun pha ngah kik hang ei. Tua ciang comment sawm in ah 47 vei ki share in ah 39 in hong en ei. Lungdam ei, tu in ah Pastor Lian Pau a sam hi ni ang ei. Sunday ni a gen ni maw. Sunday ni thulu pen a kitel zaw a Topa muhna ci hi. Ahih kei leh mite in Pasian a muh ziate cih thulu hi in ah, mi tampi takin Pasian thei khol lo in, thupi a sak peuh bia in, a kihtak peuh bia in, ni a bia tawh, i gul a bia tawh, hi takah tua manin tampi takin Pasian thei lo. Pasian i theih nadingin i zon theih nading mun khat bek om a, tua pen Lai Siangtho sung hi in. Lai Siangtho sungah Late a lian 19 a neu 1 le 2 pan 3 ah hong sim ning in ah, vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna lakkhia hi. Ni khat khit ni khat thu gen a, zan khat khit zan khat theihtelna lak hi. Amaute aw a za lo, pau le kampau a om kei hi. Hi takah bang na tel hiam, i tel hiam guai? Vantungin Pasian minthanna hong koih ci gen a, vanpi in ama nasepna bangci lahkhia hiam cih thupi mahmah in cin tua pen gen siang man kei ni in. Step to Christ sungah zong singtehte tungah Pasian hong itna kigelh hi. Huih nungte in Pasian in hong it hi ci hi. Vasa hamte in zong Pasian in hong it hi ci hi, ci hi na. Tua pen tua Late 19 tawh i ngaihsut khop ding ci ni in maw. In Pasian i muh tel nadingin maw, Lai Siangtho hong hilh, Lai Siangtho in teltaka hong hilh lel ahi. Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak, Old Testament le New Testament buppi in Pasian hong hilh cian ahi ve. Kua in na khempeuh uk a, kua in na khempeuh bawl hiam, Pasian kua tawh kibang hiam, a kimu thei lo na, a kimu theite panin hong hilh cian hi cih pen Roma a lian 1 a neu 20 ah limtakin Paul in na gen ahi ve. In a kimu thei lo na a cihte Pasian ahi zongin, vantung thute ahi zongin, i muh theihnate in hoihtakin hong hilh cian hi. Tua sungah a neihsa khempeuh ama khut sungah om a, ama nuntakna, hiah i Job in zong, Job thu tawh kisai-in i tel mahmah thu, dawimangpa in Pasian kiangah phalna a ngah zahzah su ahih teh, tua lai munah Job a lian 1 a neu 12 ah maw, Pasian in hopih ahi ve. A neihsa khempeuh na khut sungah om ei, ahi hang aw, ama nuntakna khoih ken aw, ci ziau lel ahi ve. Tua hi takte hi takah Pasian pen Lai Siangtho sungah i sim teh mi siangtho tampi in tel mahmah. Ama theihna pen kuaman thei phak lo ci dia, thei zo lo uh hi. In amah pen maw, thuman hi, Hezekiah 30 a neu 18 ah, hehpihna nei, lungduai, tuate Lai Siangtho gen man dah ni na. Amah pil hi, Korintu masa lian 2 a neu 7, mawhna maisak, i mawhna khempeuh maisak, midang pasiante tua dan om lo, singtawng suangtawngte eite adingin hong deihsak mahmah khat hi. He Jeremiah 29 neu 11 ah, sihna tungah zo hi ci-in Topa Jesu in a sih pen a zo le bung ahi ve. A nak zawh mahmah dan vantungah dawimangpa tawh a kido hi in, dawimangpa sih dak kisat lian hi in, nak zawh lua, na khempeuh ukna nei a tawntung nungta itna tawh kidim ci hi na. Kamsangnu lai-atna Testimony volume 5na laimai 740 ah a thupi mahmah khat pen tua zah a Pasian a minthang ahi hang, Satan in Pasian i muhkhelh nadingin hong dal den hi. Tua mana ei Zomite zong kihel maw, i lungkham ciang, i zi i ta i khuai ciang, i u i nau i khuai ciang, Pasian kimukhialin Pasian tungah kiheh kha hi. Tua pen cikmah hunin Pasian in a siang bawl ngei het loin, tua manin Philippi sung le Thessaloni masa lian 5te ah lungdam un kong ci kei kei hi, lungdam un. Na ha a nat mahmah le zong Topa nuam sing cih ding ahi ve. I zi i ta it, i u i nau khat hong sih ciangin zong Topa nuam sing cih ding hi zen ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua pen Pasian in a sia bawl loin dawimangpa kiang pan hong pai ahih man ahi ve. Tua mana Satan in Pasian maan i piak khak ding deih lo ahih manin ah, na ut bangbang bia lel in, singtawng suangtum i bia zong a poi sa lo e. Na khempeuh Pasian hi ci ek, tua lungtang zong hong guan ahih cianga, piangsak Pasian in khuavaknuai bawl in ah nusia lel hi, ci-a hong umsak ahi ve, dawimangpa in. Tua mana tu hunah mi tampi takte in i theihkhakna ah, Pasian tungah a khasia tam pha mahmah ahi ve. Piancil a lian 3 a neu 1 pan 5 sunga en lehang, Satan in Eva a khemna ahi ve. Huan sungah singgah na ne thei ding uh hiam? A ne thei e, ahi hang tua sia le pha theihna singkung pen ne thei lo, ci lian se ahi ve. Aw, bang hanga ne thei lo, na nek ni un na si ding hi, na lawng leu ciang zong na si ding uh hi, ci zen ahi ve, behlap maw. Dawimangpa in na si peuhmah kei ding hi, cih leh, tua ne leu cin pen na mit kihong dinga Pasian bang ding tua a deih loh man hi ci. Hih tawh kisai in maw, a taktakin bang gen nuam a, dawkkhe pak ni aw, a cihnopna pen. Khatna, dawimangpa in Eva kiangah Pasian zuauphuak hi a ci nuam ahi ve. Mihingte si thei lopi, hing kikkik lel hi, nungta hi, a si hangin a kha nungta hi, a ci ahi ve. Pasian huaiham lua a ci ahi ve. Pasian in Eve haza, Eva haza lua hi. Hong haza ahih man hi. Pasian in hong it lo hi. Pasian in thusimte hong theisak nuam lo hi. Note ading a hoih hong deihsak lo hi, cih khawng. Tua ciang, Pasian in amah sanga neu zaw dingin hong deih den hi. Tua manin Pasian phingcil in maw, i mawhna ciamteh vilvel in maw, khatvei ni cianga hong gawt dingin hong na sak dinga hong koih hi, ci-a Pasian mukhialsak hi ei. Lungdam ei. Ka le Monday ni ka thulu pen Pasian siangtho hi, i kheu ei. In Lai Siangtho bulphuh zong pia khol kei in ah, tua siangtho tawh kisai in hong gen suk ning in ah. I Zolai lesson a bel Pasian siangthona pen, siangtho kammal pen i muh kizak thei thei ci khat gen kibilbel in, amah lai bel siangtho cih pen mi tampi in a nisim ah a zat kammal hi lo hi, ci hi. Kim le pam ah siangtho thu tawm mahmah hi tuak hi. Sabbath pen hun siangtho ahih bangin Pasian zong siangtho hi, ci-in hong gen suk in ah. Pasian lo sia nisim nuntakna ah siangtho ci ding om lo hi, ci tawh thu hong pan suk hi. In Pasian zia le tung le a lungsim puak kithuah den hi, kikhen ngei lo hi, ci. Pasian in kua hiam cih a laigil ah sianthona ahihna hong gen suk hi. Siangtho cih kammal i et tak ciangin ah, Siampi a lian 20 a neu 26 ah, keimah ka siangtho hi, ci ngiat amah mah in ah, keimah ka siangtho hi, ci. Samuel masa lian 2 a neu 2 ah, Topa bangin a siangtho kuamah om lo hi, ci hi. Isaiah 57 neu 15 ah, Topa min siangtho ahi pa, ci-in ah na kilo hi. Ezekiel 38 neu 23 ah, keimah na lian a siangtho ka hihna, ci-in ah amah le amah ahihna hong pulak suk. Cinopna tua li teng ahih tak ciangin ah, Topa Pasian siangtho hi, ci hong gen suk hi. Lai Siangtho in ah Pasian siangtho hi a cih ciangin, amah in ah mawhna le siatna pan kikhenkhia vilvel ahihna hong lak hi. A kipat cil panin a tawp dong za ah za Pasian hoih hi. Hoih ahih manin amah siangtho hi. Sianthona pen Pasian pianzia i thu laigil hi ci zong hong lak suk hi. Gentehna in ah Pasian hong itna, Pasian hong itna in ah siangtho hi. Ama kiang panin ah luangkhia itna in angsung khualna le kei laitakna om lo hi. Cite angsung khualna le kei laitakna i neih leh Pasian siangthona tawh kilumlet lian ahihna hong gen suk hi. Amah theihna in amah siangtho, amah theihna in a siangtho theihna hi. Na khempeuh a theihna ah siat ngimna khat zong om lo hi. Topa in theih loh nei lo hi, a vekin thei khin hi. Tua theih khinna aman sia ngim lo hi. Pasian siangtho lo hileh theih loh a neih loh muan, a theih loh a neih lohna pen muan ngam ding hi lo hi. Pen Pasian a siang hi mi leh thei lo nei lo pen i muan ngam nading thu om lo hi. Lauhuai hi ci lesson 7 in hong gen hi. Na khempeuh a hih theihna, na khempeuh a hih thei hi Pasian in. Tua a hih theihna pen siangtho hi. A hih theihna in ah siangtho lo hi leh siattat ngoltol ding hi. Pasian siangtho ahih manin na khempeuh a hih theihna in ah amah hong it theisak hi. Na khempeuh thei, a hih theihna pen siatna om lo ahih manin Topa hihna khempeuh pen eite in ah amah itna in ah kinei hi. Pasian zia le tong i theihna ah a siangthona in a thupi pen hi ci hi. Tua hi zah khat in ah a kitelkhial pen zong ahi, Pasian siangtho ci pen telkhial baih mahmah. Biakinn zong pai Topa siangtho hi ci kei na yang a, biakinn i tat dan khawng pen khat veivei nopci khol lo thei maw. Yang Topa a siangtho hi lam thei leh ama mai na pai takte i om dan khat pen lamdang ding hi. Tua hi zah khat in ah ci a kitelkhial pen zong ama sianthona mah hi. Moses te, Isaiah te, Ezekiel te, Daniel te le John te in ah Pasian mai hong zuat uh tak ciangin ah bang gen uh hiam? A masa pen in ah a khedap suah uh hi. A nihna amau sel hi. A thumna misi bangin lei ah bok uh hi. Tua pen Pasian a sianthona a theite hi ahi ve. Hebrew Pasian theihna ci kha ve, i bombi bang lem phial leng kilawm thei in ah nuamsa lo liang. In lei mihingte in ah mawhna bawl in kinin den hi. Pasian mai-ah ding ding cih pen mihingte in thuak zo lo hi. Pasian maitang mu-in kuamah a nungta om lo hi. Ellen G. White in ah a mangmuhna a gen khat, a paukhiat zel kammal i man ci leh, mangmuh mu-in a muh khit tak ciangin, na sia sa lo ciangin, a thuak khak a muh khak khempeuh a tomkaihna, minthanna, minthanna, minthanna ci ngelhngelh ahi ve. Ama muh a nopcihna khawng gen lo. A muh khempeuh tomkaih in tua na kampau hi. Amah gen lo, a tokhom kima a om ahi a nungta ganhing lite in ah a sun a zanin tawlnga loin, siangtho, siangtho, siangtho ci-in ah vanglian Topa Pasian a om khin, a om ta dih, a om lai ding ci-in ah tua min vawh in na sam uh hi. Mangmuhna a lian 4 a neu 8 ah na gen hi. Pasian siangtho takpi hi. Tuate i muh tak ciangin ah a kiang a zuante in ah amah a siangtho in a muh ding kisam hi. Pasian siangtho hi pongin amah a siangtho hi muh kei leh ama kiang a zuan nai lo hi lai cihna hi. Amah siangtho hi cin theihna in ah a mute siangtho dingin ah hong vauna hi ci hi. Topa hong vau ngei hiam? Ahih kei leh i awlmawh kei lel hiam maw? Sawltak, Kamsang No laibu, Sawltak tangthu, laimai 559, 560 sungah bang na gen hiam cih leh, sianthona cin tua sianthona pen sanctification a gen hi in ah, Kha Siangtho hong siansuahna ci ni. Sianthona in ah thakhat thu a sepna, nai khat sungah i sepkhiatte, ni khat i sepnate hi lo a, khantawn nasep hi ci hi. Hih in ah lungnop a, Kamsang No in ah a zang pen bang ciang, excited feeling i thuak khakna tawh a sianthona kingah hi lo hi. Ciang a ken ka teina bel, ni khat sepna tawh hi lo, minute khat sepna tawh hi lo, khantawn sepna hi. Hih in lungnop seidei thuakna tawh a kingah hi lo a ci. Nisim tatsa loin mawhna sihna, tatsa loin ah Khrist a ding hinna pana a kingah hi ci-in ah i lesson uh hi leh. In tuni a i sinate hoih thei mahmah hi. Topa Pasian sianthona pen amah a siangtho a om kingkeng hi loin, amah zong ama sianthona hong hawm nuam a, i khantawn siansuahna sungah tua sianthona a nei dingin ah hong lam ahihna phawk teng ni, tua teng ci ni. Lungdam mahmah ei. Bang hangin ah lai-atnu in ah sianthona hong teel hiam cih bel thei lian khang. Ahi hangin ah tuhun teh Topa tawh kithei ing ci-in mi tampi takin a gen uh hang, sianthona nuntakna nei lo pi in ah Topa tawh kithei ing a ci tam zong hi kha in teh ci ing. In ah, comments le live pana ngente tawh tawmcik i siate tawh meiset ni ngei. Vung Sen in ah amen ci-in ah, Pa Kim in ah lesson thupi ei, siate Topa'n hong zang hen o ci. Amen. Hi lua ei, thupi mahmah ei tutung mawte. In ah Sian Hoih Nu in ah pastor teng thupi thei lua uh teh, Topa in a tamste a gen zo, a thute a gen zo den dingin thupha namkim hong pia ciat ta hen maw ci. Amen. Nong thupha piak, nong thungetsakna lungdam ei. Nu Nuam in ah lap hun hun lungdam zel ei siate ci, hong lap veve ci ei, a hun lap hi ei, lap lo kei ci ei. In ah VN Nem in ah hello ci-in ah hong nohset ei. Lily Mamang MT in ah, Sia Mamang in ah hello sia teng, zing pha, nitak pha maw, Topa'n ama minthan nadingin hong zang den ta hen maw ci. Amen. Nang zong Topa'n hong zang hen o, lungdam ei. Lawm Piang in ah siate tung pan Topa thu manpha thu nungtate ngai thei kik ding lawphuai zel ei ci. Hi mah ei, Topa thu nungta i ngaih mah zak nop i lung zong nuam ei. Manpi in ah amen ci-in ah, tulaitak live a en 65 pha in ah hong share kiksak, hong hawm kiksak 72, ahih kei leh 74 pha ei mate, gospel hong paisak 74 pha ei, lungdam ei. Tu-in ah a ban zom in ah Pastor Mangpi sam hang ei. Oh, hello, vekpi tungah i Topa in ah Kha Siangtho vangliatna thupha mikim tungah hong tung ta hen. Tuni Tuesday ni i thulu dingin ah Pasian in ki-itna hi cih hi. En, Pasian in i lesson a nu-in John in ah Pasian hihna a gen tak ciangin Pasian in hong it hi ci lo zaw in Pasian in itna hi ci zaw hi ci-in ah i lesson a nun tua khat matchat hong pia hi. Tua pen thupi sa mahmah ing. En, Pasian pen a tawntungah a om den Pasian hi a, a itna zong a tawntungah a kip hi pah hi. En, amah pen ki-itna ahih manin Jeremiah lian 31 a neu 3 ah nang kong itna pen a tawntung itna hi hong ci pah hi. Tua khit tak ciangin den a i sinna ah Pasian pen a siangtho, siangtho cih ciangin ah angsung khualna om lo, thu, mawhna a bang lo it, a bang lo cihna hi a. Tua ahih manin Pasian in, Pasian i neih itna pen mawhna a bang lo, angsung khualna a pha lo, itna sitset tawh Topa nang it hi cih ahi pah hi. In, tua itna thu hih lai-ah tuni-in a gen ding tua thulu hi. In, mi tampi takte in ah itna i cih pen ki-uang gen lua, mimal kim ah itna, itna mah tua in, Mangkangte bang a na duh khat ve, "I love this food," ci mawk in ah, tua zong a it hi pah e, love cih kammal na zang e, ei Zomite in zang het lo. In, love cih kammal pen kinak zat lua, a hiang thang zat lua, mate. In, khiatna nei mel lo, a hiang Pasian neih itna pen nak siangtho lua. In, tua itna a gen hi ci. In, Pasian hihna pen itna hi. Tua ahih manin ah, Paul uh ngiat in zong bang na gen hiam cih leh, tu-in ah upna, lametna, itna om a, tua lakah itna mah lian pen hi na ci hi. Pasian hihna a gen ahi hi. Upna, lametna i cihte pen ei Pasian hong piak, Kha Siangtho hong piak mana i ngah upna, lametnate hi a, a hiang a tawntungah a kip pen itna hi, Topa Pasian hi cih hong lak ahi hi. In, hih lai-ah, lai-ah nu in ah itna pen kicing hi ci, perfect, sapna om lo hi. A nihna ah za za kicing cihna, a nihna ah free cih kammal na zang. Hih zong ngaihsut phat dingin hoih mahmah hi. Pasian hong itna pen hong control cip itna hi lo hi. Hong gak cip itna hi lo hi. Ama deihna banga na tat kei leh cia hong gak cip itna hi lo a, a free. Pasian i itna a free hi ci hi. In tua bek tham lo a freedom hong pia itna hong gakcip lo, tuate a khong a hong piak itna zong ahi hi. In Pasian itna pen deeply relational ci-in ah, a mimal ngiat a ki-it ngaungauna, a mimal ngiat a kingaih ngaungauna tua hi zaw hi. In Pasian in hong it cih takteh nang pen a nang hong ngaih a hong ngai, hong it a hong it hi cih hi. Deeply relation tua hi zaw hi ci-in ah i lesson in hong gat a. Tua ahih manin ah Jesu ka nei hi, Jesu sungah ka om hi a ci mite pen itna sungah a om hi pah hi. Itna sungah i om leh Pasian sungah zong a om hi hang. In tua itna sungah i om leh ei zong itna nei ding. In Pasian in ama lim le mel sunin mihing hong bawl hi a cih takteh ama neih bang itna zong a nei thei ding a Topa'n hong bawl hi. Ama itna mah hong muam hi Topa'n. In Roma a lian 5 a neu 5 ah bangci a thiam cih leh Pasian in ama Kha Siangtho tawh eite lungtang sungah itna hong guang hi ci hi. In Pasian Jesu Khrist Honpa Gumpa i san tak ciangin tua Pasian neih bang itna Kha Siangtho i lungtang sungah hong guang ahi hi. Tua ahih manin ei zong a it thei. Tua ahih takteh Johan in a lai-atnate sungah Pasian ka it hi ci napi a khuavak banga gamta lo, khuazing gamtat banga a tate pen Pasian thei nai lo hi a na cih ngeu pen hi hi. In Topa in bang ci hiam cih leh, Isaiah 54 a neu 10na ah, bang hang hiam cih leh mual liante kihemin mual neute a kikhin zongin nang kiang panin ka itna kip paikhia ngei lo ding a, na nopsak nading ka thuciamna kin lo ding hi. Nang a hong hehpih Topa in ci hi, ci ngeu zen hi. Tua ahih manin hih lai-ah ki-itna, Pasian i itna i cihcih tak ciangin ah covenant love ci-in ah Topa tawh thuciam bawlkhopna hi. Tua thuciamna pen a tomin gen lehang, kei pen nomau mite i Pasian ka hi ding a, no pen keima mi na hi ding uh hi, cih pen thuciamna hi. Tua ahih manin mimal ki-itna, mimal kingaihna, i biak Pasian in ah a mimal ngiat a ama a hong suaksak nuam tua itna hi cih hih lai-ah hong lak hi. In Hebrew pau in ah itna pen hesed cih kammal na zang hi. Tua kammal in bang a gen nuam hiam cih leh, Pasian in hong ngaituam it ngiat, hong ngaituam neih nuam ngiat. In Zomi ka it hi cih dan a, a minam bup khawng, a minam min it cih bang hi mawkmawk lo, a mimal ngiat a hong it hi. Mate, tua khat a gen nuam hi hang. In Pasian in hong itna pen bang tawh hong lak hiam? In Johan 12 sungah, a neu 2 sungah, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, hong itna pen a hih theih tawpin hong lak hi, ci-in ah nang at hi. Tua hi in hong lah theih tawp, hong itna hong lah theih tawp, mihingte in i tel theih penpen ding pen Topa Jesu hong piakna hi. In tua Topa Jesu na leng leitungah mihing banga hong pian tak ciangin, hong it lua mahmah ahih manin, a itna a hih theih zahin hong lak hi in ci-in ah, na gen a, a nuai-ah a nungzuite khe hong sawpsak hi. Amah kiniamkhiatin a nungzuite khe hong sawpsak hi. Tua pen hong itna hong lah theihna hi. Hong itna hong lah nadingin i khete hong sawpsak hi. Hong itna hong lahna in ei sih tangin singlamteh tung hong si hi. Tua itna Topa in hong lak hi. Mihing kam tawh tua itna gen theih hi lo hi. Mihing kam tawh kicing lo hi. Ahi zongin Kha Siangtho in hong telsak henla, Pasian itna telin, Pasian itna mah tawh a nungta thei dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hang ei, thupi thei mahmah leh. manpha thei mahmah maw, siate lungdam lua ngei leh. Wednesday, piansakna sungah Pasian cihna maw. Hih pen Piancil a lian 1 le a lian 2 bulphuh in ah, Lai Siangtho bulkante in ah Piancil a lian 1na sungah Elohim cih kammal zang a, a deihna pen Pasian in ah na khempeuh piangsak in ah i muh theih i muh mawh ci pah ni. Tua piansakte tungah ukna thu nei hi. Mataw, tua a cihnopna hi ci. Tuate Pasian i vangliatna le Pasian hihzia pen mihing in ah kitel zo, tel zawh vet ding hi lo. Tua i tel ma a hai ding hi lel maw. Tua ahih manin ah tua tel theihna, kankhiat theihna software hong kithuah lo ahih ciangin ei pen i upna hi lel ta hi ve. Tel tak kei leng, thei khin zo tak kei leng um ding hi photphot. Tua takte i zuihna, i nuntak khopna teng pai ding. Tua ahih manin ah amah pen bangzah tan a vanglian hiam cih leh piansakna khempeuh i tungah khengval hi ci maw. Tabawah lawn i ci zongin ah tel ni. Supernature i ci zongin ah tel ni maw. Piansak khempeuhte, lamdang i sak khempeuhte tungah khengval den hi ci. Tua pen Piancil a lian 1na Elohim kammal i deihna hi ci maw. Piancil a lian 2na Mosi in ah a lakna Yahweh ci leuleu. Yahweh zong Pasian cih vanglian penpa mah hi ci, a kilawhna mah hi na. Tua leuleu pen a piansaknate tawh, piansak tawh man loin, uk bek tawh man loin omkhawm hi. Mihing deuhdeuh tawh hong kinaikholh hi a cihna hi ci leuleu. Yahweh ciang maw. Tua hi ciangah hong thuk lut suk tektek ahihna hi na. Pasian i min pen ama i personal pronoun dana kilo thei lo. A gamtatna bek tawh mi itna neipa ahi zongin ah, honkhiapa, tankhiapa ci ahi zongin ah, gamtatna verb form khawng bek tawh kisam thei a, ama min bul taktak, ei bai le i pianphung a min cih pen kuaman a kitheikhia thei hi lo maw. Thei leng zong a si ding, thei na lo leng zong a si ding hi lai mate. Tanglai Israel-te dan tua zah a thuk hi a, piansakte i lawh theih maimaite hi lo hi ci. A zong ama hong gamtat khiatna tawh amah a lo bek hi hang a, zahtak theihna tawpna pen i piakna hi a, mihingte tawh hong kiniamkholhin tua khit takte Jesu, a mipawlte tanpa, tua takte Emmanuel, eite tawh hong omkhawmpa cih zah dong ah hong thuksuk, hong zaisuk tektek hi ci maw taw. Tua hi in hih Elohim le Yahweh pen Piancil a lian 1 le a lian 2 sunga Mosi i zat hi a, tuni dongin ah i ngaihsut kik ciangin ah i hudik pen Piancil sunga a lian 2 a neu 7 sunga Adam a bawl tak ciangin ah Adam tawh a omkhop denna a lahna in ah Pasian in ah mihing sungah a hu hong thunna, tua zah dongin ah hong nai om bek tham lo in ah ei sangin ah i sungah om zaw hi ci lai ni maw. Ka lungtang, ka lungtang i cih vial leh maw taw, ei lungtang sungah Pasian om lai hi. Ka hu, ka hu, ka nuntakna kei, kei, kei i cih leh tua hu, tua a kidik pen amah hi zaw lai hi. Tua ahih man ei sung nangawn ah Pasian bul zaw hi ei sangin cihna hi a, Pasian min pen a thuk mahmah hi ci maw. Tua hi in ah Pasian tawh i kinai dan pen gen thei lo. Pasian pen a thu tam sim semsem leng hong itna a thuk lam thei semsem, hong itna amah i it theihna zong a nihna khang semsem hi ci. Lai Siangtho i sim ngei khol kei le bel, aw, Pasian i pu i paten zong ci, Kawlten zong nei, milim biaten zong nei cih tawh man le la, tua pen tawh i om mah a, ahih leh mihai kisuak hi ci. Tua ciang Late Salan 53 tang 1na bang na gen hiam cih leh, Pasian leitungah hai a sak khat bek om, nam khat bek om cih ciang, sangkah lote hi lo, mi pau mi lai thei lote hi lo, Pasian hai a sak pen Pasian a om lam a thei lote, om ta leh a um lote, um ta leh Pasian deih dan a gamta nuam lote, a zui nuam lote, tuate pen Pasian in a lung sungah Pasian om lo a cite pen mihai hi ci maw. Tua lo ei lai thei lo, ei pau siam lote kisuan ding om lo, ei zawngkhalte kisuan ding om lo. Pasian i piangsakpa i theih nak leh ei pen Pasian mipil a hong seh hi a, ei sungah a bul zawn hong bul tang den hi, hong sung tang den hi ci. Kha minute 2 le lang khawng nei lai hong, tua sunga dinah hih science i ci tam teih pan maw, piansak bulkante a ci ni, ei pau inah piansak nate bulkante i genna, nidang inah i neu lai khawng teih pan i sin takteh thahatna maw taw, gentehna power cin kimu thei khol lo ve. Sikhup bang pen amah thahat mahmah zong hup thei zong sawn thei a hang kimu lo ve. Pasian pen tua dana power a nei, vangliatna Kha Siangtho zong tua bangmah mate. In huih dan ahi ve, hat mahmah na kimu khol lo na, a nasepna kimu. Tua pen Pasian pen tua dana tha hi ci teih panin zong maw, force. Tua takteh Pasian pen a gamtang thei hi ci. Bil nei, mit nei, khut zep len lana tutu nam hi lo. Amah pen motion, gamtang thei. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh creation, hong piansakna kimu thei maw. In tua takteh Pasian pen mun tawh, mun nei, mun huam sunga om thei khat hi ci mate. Omna nei lo cih bang hi lo. Pasian omna cih bang om lo cih bang hi lo. Ei a thei zo lo hi zo lo, hi zo lo inah Pasian pen omna a nei lua. Ei i theih zawh loh man hi zaw mate. Tua ciah Pasian omna pen heaven, space maw. Science ang kihilh dan lian ahi ve. Tua takteh Pasian in na khat peuhpeuh a piansak teh a lah ding teci om. Maw taw, objective om limlim, tua pen a piangsakpa khat om hi ci i kitheihna teci hi pah. Leitungte, aksi, ni, kha maw taw muh theih teng. Tua takteh Pasian pen hun tawh na a sempa hi ci, time maw taw. In the beginning, a kipat cilin. Tua bangin ah science tawh nam nga sitset in ah Pasian, hi takah piansakna sungah Pasian ci. Piancil a lian 1 bekbek i et tak ciangin ah science lampang in ah nam nga tawh ki-prove thei lian ahi ve. Mipilte le tam prove thei zaw lai deuh ahi ve. Tua hi ta ciah evolution theory khawng tawh a kingah hi lo. Science tam sin semsem, cim semsem, Pasian a om lam kip semsem, tel semsem, telkheh semsem suakto. Tua man hi Pasian pen tel theihna ciang ding mun khat mihing khuaktan om a kitel siang zo lo hi. I upna thupi zaw a, i nuntakpihna thupi zaw lai hi ci. Lungdam hang hi, tua zah hi to sak ni maw le. Lungdam mahmah ei sia. Tuni i zakte manpha in a tak thei mahmah in ah, tham lo in ah hong share sakte in ah, Pa Kim bangin koi teng hong share sak hiam cih leh, Santu Taya Haw Chet Mya. Tua group sungah ei a pen na na share mawk in ah, Santu vive dan hi tua khang in ah, Santu Taya Haw Chet Mya sung khawngah tuni i thugente na na kihawm khia zihziah in group khempeuh ah hi in ah, tua bel ka nuih za pong ahih ciangah kong gen kong sim hi in ah, dang zong tampi tak om in 93 vei tak na ki-share in ah, tua lakah pawlkhat a na share hat zaw deuh pawlkhat na na om in, a tua teng hang mah a zong mi tampi takin na na mu in ah lungdam ei. Hi in ah comment pawlkhat hong sim suk lai ning in ah, tua khit ciangin ah a ban zom ni aw. Hi in ah, nupi ci ding hia, Diago Cing, amen ci, tua khit ciangin ah Piang Lian in ah amen ci, tua ciangah zak nop theih peuhmah ei siate ci in ah Nu Nuam in ah gen a, Siampu in ah amen ci in ah, Vung Boih in zong amen ci in ah, Zam Sang in zong lungduaina zong itna mah ahi tam ci. Korin masa 13 in ah, itna a neite heh pakpak lo ci mate, lung uh duai ci in gen ei mate, hi mah ei na gen pen mah nei Nu Nuam in ah amen kician peuhmah ei ci maw. Tua khit ciangin ah Mang Niang in ah siate tawh kimu thei kik Topa hoih hi, amen. Hi mah ei, kimuh theih zel. Khat veve ciang hi ding mah i sakhang mate, kal khat khit kal khat i zawh pen Pasian in ah thupha hong pia, cidamna hong pia, tu zo, tua Topa tung lungdam kong ei ta. Kham in zong amen ci in ah, Ciang Kun Tong in zong amen ci in ah, Sungpi Nu in ah en Pasian itna bang cilah kik thei ding ci. Pasian bangci bangin itna lak kik thei ding hiam ci dotna hong dong ei. Ina a tomin hong dawng leng Pasian i it kik leh ama thu mang ding ci pen kei nong it uh leh ka thu hong zui un ci a, Johan a lian 12 neu 15 sungah a na gen pen hi pah ei. Ama cih peuhpeuh aw ci dingin ah, tua pen tua ci zaw ci a paulap i zonzon pen itna hi zaw lo maw. Ina Piang Lian in ah amen, kician mahmah ei ci in ah a gen a, tua khit ciangin ah Lili Mamang ahi zongin ah Hau Khan Cing ahi zongin ah Daisy Huai Suantak ahi zongin tua tengin ah amen ci in ah Nu Nuam in ah zak nop toto ei ci in ah tua ciang comment tua ciang om in ah 69 in ngen in ah 93 vei kihawmkhia tawpna ah Sia Kai Mang tawh Thursday ni lesson sim ding hi hang ei, amah zahtakna tawh sam hang ei. Lungdam hang ei. Tukal lesson Thursday ni ah Emmanuel, eite tawh omkhawm Pasian. Pasian pen eite tawh ua Eden huan a kipan tuni ciang dong omkhawm, mailam ah zong om to khawm lai ding hi a. Ahi zongin ah mihing banga eite tawh omkhop pen Topa Jesu mihing banga hong suah BC 4 kum a kipan AD 31 kikal hi. Tua lo in ah a dang thu tuamtuam, hihna tuamtuam tawh omkhawm tawntung Pasian hi. Khristian lo khatte kiangah Pasian zia le tong a lakkhia Lai Siangtho sung panin ah bang thu gen ding na hiam ci-in hong kidot khak zenzen leh Topa Jesu lo buang a dang i gen ding om tuan het lo hi. Topa Jesu bek i nuntakna mah in ah Pasian hihna pen za a za hong lak hi. Topa Jesu i nuntakna in ah pen Pasian i lim a langsak, a lengsak cih bek hi lo in ah Pasian pen koici bang Pasian hiam ci-a hong lakkhia Pasian ahi hi. In Johan a lian 14 a neu 9 sungah kei hong mute in ah Pa a mu ahi hi cih kammal i et tak ciangin ah Topa Jesu i nunzia a kammal, ama i gamtatnate, mihingte a itnate le hong sihna le a thawhkikna khempeuh in ah pen Pasian bangci Pasian hiam ci hong lakkhia hi. In Pasian itna le ama i nunzia siangtaka hong lak pen Lai Siangtho sungah tampi tak om. Ahi zongin ah Thuciam Thak sungah bu li, Lungdamna Thubu i cihte ahi Mate, Marku, Luka, Johan, hih teng li in ah pen a tuamtuam in ah hong lak hi. Mate in ah pen amah Judah mi ahih manin ah Judah mite i tel dingin ah koici bang lakkhia hiam cih leh a beisa hun a kamciamna khempeuh hong tangtungsak ding Messiah ahihna thu, Topa Jesu zia le tong pen Pasian i nunzia tawh hong lakkhia in ah, tua tak ciangin ah a zom ah Marku leuleu in ah pen Topa Jesu i sepna bawlnate le ama i kipiakkhiatna a gamtatna khempeuh hong lakkhia in ah Topa Jesu pen mihingte dingin ah a kipiakkhiatna hong lakkhia hi. Luka leuleu in ahih leh Topa Jesu in ah mihingte a itna, a lainatna, a khuangaihna pen i tel theih dingin ah hong lak hi. Ahi zong Johan leuleu in ah pen Pasian Tapa ahihna, mihing banga hong piang in ah Pasian Tapa, koici banga Pasian pen koici bang a hiam, Pasian i nunzia pen hong lahkhiatna Johan in ah kician takin ah hong gen hi. In Ellen G. White in ah manuscript 105na sungah 1900 kum a ki-atna sungah bangci gen hiam cih leh, hih Mate, Marku, Luka, Johan te in ah Topa Jesu i thu at ziau pen kibang lo hi ci ve. Tua kibat loh mah bangin ah a at dan a tuamtuamte in ah eite dingin ah pilna ahi zong theihna ahi zong hong pia hi ci. Tua a kibang lo a ngatna tungtawn in ah minam tuamtuam, mi tuamtuam le nunzia tuamtuamte i tel theih nadingin ah amau hong lakkhia uh hi ci-in ah hong pulak hi. Tua hi leh ute naute, nang Mate, Marku, Luka, Johan laibute a nunung pen na sim bang a hiam ci-in ah lesson at nung hong dong citciat hi. In kei bang bel hih Mate, Marku, Luka, Johan sung panin ah a nunung pen ka sim lah hi lah, ka thangah deuh pen, a dang zong thangah lo hi tuan keng, Johan thubu pen sim nopsa, zak nopsa, theology tawh kidim mahmah e maw hih pen. Bang hiam cih leh Pasian Tapa hihna thu le a thuthuk mahmah honpi khat pen hih Johan thubu sungah om mawk ahi ve. Tua hin cihnopna Mate, Marku, Luka bek a sim kei un la, Johan bek na na sim un ci hi tuan peuhmah keng in maw. In eite i thangahna dan zaw a tuamtuam om tek in cin. In hi tengah Mate lian 1 a neu 23 sungah Topa Jesu i min pen Emmanuel kici in ah, eite tawh Pasian hong omkhawm ci in ah hi. Hih min na zak ciangin ah, hih min Emmanuel cih na zak ciang nang nuntakna Pasian i hihna, Pasian i zia le tong bangci bangin a manphatna thei na hiam cih dotna khat om hi. Mate a lian 1 a neu 23 sim pha kik ni maw. Tua i sim khit teh Mate 28 le a neu 20na sim kik leuleu in tua tegel saikak ding. Tua i saikakna tungtawnin a diakdiakin Mate 28 a neu 20na a tawpna lama laigual le Mate lian 1 a neu 23 saikak dingin a enkhawm le hang, tua tung panin a nang Pasian i itna, Pasian i zia le tong, Pasian i thu bangteng na phawk kha a, tua pen ei le ei Lai Siangtho sima i kidot ding hi maw, i phi kik ciat ding. In tu ciangciang pen eite na Pasian thu i gen tak ciang ama hihna le hong itna i gente pen a veka kihuam kim zo peuhmah lo. Bang tawh kibang hiam cih leh Pacific tuipi pen sikkeu tawh i suahkhiat kiau bek hi pan ahi ve, lawlawse Pasian thu i theihna i gennate pen. Tua sangah a zai zaw, a cing zaw, vanthak le leithak a sin beh to lai ding hi zen hi ve. Lai Siangtho in ah gupkhiatna i ngah nading, tawntung nuntakna i ngah nading ciang khop hong hilh hong lak bek hi lel in, tua sang a thuk zaw a zai zaw pen vanthak le leithak a sin to lai ding hi. Nak lawphuai mahmah mate. Tua i theih zong ei nuinui kei, linglin kei, nuamsa mahmah khin hi ve hang. Tua hunte sin beh lai le hang bangzah ta nuam kan lai ding, ute naute. Tua ahih manin ah tu kal i lesson bang Pasian thei ding. Pasian thei ding cih tak ciangin ah i laisimna le i zakna bek tawh hi peuhmah lo hi, ute naute. Tuate zong thupi mah. Ahi zong i nisim nuntakna ah, i nuntakna tungtawn ah i sinkhak i phutkhak thu tawh Pasian i theih ding thupi mahmah hi. Lai-a i sim tawh i theih pen i nuntakna i zat kei le a khiatna om tuan lo. Tua ahih manin ah hih tengah siapi nunah, lesson at nunah a beisa in ah Pasian sepna tu laitak le mailam a hong sepnate pen phattak cing mahmah hi teh, laigual khat at in ci sese ve. In thu ngen ding. In Topa hihna pulak ding bangci gen ding hiam cih leh gentehna khat hong lak ning in. Topa aw, nang pen Emmanuel hi teh. Mate lian 1 a neu 23 sungah nong pulakna hi cih bang dan e maw. Pasian hihna i thangahna laigual khat at ding. Tua na at thu le Lai Siangtho mun khat thuah khawm ding. Tua pen na na kisin leute maw. Tua tungtawn in a bang phattuamna hong om ding hiam cih leh Pasian na theihna pen na kam bek hi nawn lo ding. Na bil bek a na zak hi nawn lo ding. Nang at, nang sim na hih ciang na nuntakna hong tham ding ahi ve tua pen. Tua a deih man ahi ve i lesson siapi nun maw. Mawk simsim lo ding, mawk ngaihngaih lo ding in ah i nuntakna thunsuk ngiat ding, zang ngiat ding. Tua ahih ciangah ka uppa ka thei hi i cih khit nungsang in ah i uppa koici bang hiam cih tel kei lailai le hang i theih bek ciang khawng bek, i zakna ciang khawng bek hi le pen ute naute khamuang zo lo ding hi hang. Tua ahih ciangah i uppa pen koici bang a hiam? Mihingte tu laitak senpi le laihte vantung gam om phot hithiat ning in thungetna hong tam pian le tuaksuk kik ning a ci Pasian hi peuhmah lo hi. Lungkhamin, lungnuamin bangbang hun hi taleh i biakpa Pasian pen eite tung omkhawm tawntung Pasian hi. A diakdiak i phawk dingah mihingte i nuntakna hu pen Pasian kiang pana hong paisuk hi. Tua ahih manin i hu sangsim pen Pasian ei tawh omkhawm den ahih lam i phawk ding maw. Hih i hu pen Pasian kiang pana hong pai hi. Tua ahih ciang manpha mahmah hi hang. Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen. Lungdam mahmah hi, kicing thei mahmah hi siate. I ci zaw deuh la ci ding peuhmah om lo siate, na vekpi un ah nong kiginna uh Topa'n hong zang a, a za ngaite in zong tha ngah dingin lamen ing in ah. Tu in ah, Friday ni ah Pasian in a mite peuhmah ama omzia lak dingin a sap hi a ci. Tua bang hih theih nadingin eimah ngiat tawh i kitheih kul hi ci. In ah vumtut Pawngden nek i bat loh ding. Mi gen a hoih pen i gen kik ahi lo ding. Ei mahmah tawh i kikholh pen i gen ahi ding. Tham lo in ah tuma kum 10 lai-a Pasian tawh i kikholh thu teci panna hi den kei lo dingin ah, tu kal, tuni mahmah Pasian in hong hopihna, Pasian tawh na kikholhna tua pen lum lilitsa, khu lilitsa i gen det ding. An khing hi den kei lo ding cih Pasian tawh a kikholh mite a dingin tua hi. In ah, Paul in ah na et pen in Pasian na et teh aman hong na nuntakna kikhel ding hi ci. Tua ciang Pasian tawh i kikholh ding le amah i et kul a, amah sauvei i et teh ama zia kithei in amah kipakta ding. Tun gentehna in leitung datsiante i et teh, maw taw, gentehna, sunga, zatlan sunga a menta pa in ah thuman thutak deih. Ahih ciangin nang ama mun ah kibulh in ah nang zong amah dan a thuman thutak nuam. Tua sunga pa pen tai hat lua mahmah ahih ciang nang zong tai hat nuam cih tua thangahna a neih, na neih, a kineih mah bangin ah Topa sauvei pipi na en lecin amah dan ut ding, amah a siangtho le nang zong siangtho nuam ding, amah a thuman le nang zong thuman nuam, amah itna tawh kidim le ei zong itna tawh kidim ding. Tua hi in leitungah tua ding hong daltan de dawimangpa in a dang i mitsuan det kei ding deih in ah, tunin thu nih, khatna ah Pasian na telcian penna tuni a i sinna lakah koi pen ah nang diksa pen na hiam? Pasian pen koici bangin na nuntakna na kikholhpih dingin ah na deih penpen koi mun pen deih pen na hiam? Tuni a i gen lakah a kihel lo a om khak le zong Pasian thuman lua i ciah tua thumanna deih ing ahi zong, Pasian tuni a i gen lakah itna nei ahi teh, kei le siangtho ahi teh ci ahi zongin, tua nang i thangahna khat hong gelh inla, tua lo a dang khat pen ah Pasian tawh na kizop nading hong nawngkaisak penpen bang hi ding hiam? Hong nawngkaisak thei mahmah om in ah tu hun teh phone kinei tekin tua pen in zong Pasian tawh i kikholh ding hun tampi tak hong laksak. Pasian tawh i kikholh kei le amah tawh kithei cih bang om thei lo. Tua ciang amah i theih nop le amah tawh i kikholh kul, amah hun i piak kul. Tua ciangin ah Pasian bangzah in hun na pia a, bang pen in hong nawngkaisak penpen hiam cih tua thu khat a comment sungah nong at theih leh mi tampi tak a dingin zong phattuamna hi ding. Gentehna na hun bei, a beisa hun ah tua in hong nawngkaisak penpen koici bangin zo ka hiam? Pasian tawh koici ki-ap in hihte kantan zo ka hiam cih nong gelh zawh lai le hoih zaw lai ding ci ni mate. Tuni lesson tua teng ci ni in ah, ei tawh kihel lian den lo ahi Sia Mangpi in ah hehpihna tawh i khupna in ah thungetna lungdam kohna hong nei lecin ci in ah hong zawn nuam ing ei. A vanglian Pa Pasian, Topa ko bang lelte in ah nangma hoihna, nangma siangthona, nangma itna, nangma hihnate ka theihzah ciangciang uh a pulak bek ka hi uh hi. Aw Topa, Kha Siangtho in thupha nong piaksak kei leh, amen, ka kam pan uh a pusuak kammalte in khiatna nei lo ding, mite lungtang sung ban zo lo ding hi. Tua ahih manin Topa Kha Siangtho in a kigenkhia kammal khempeuh thupha hong piaksak inla, amen, vangliatna hong piaksak inla, mite lungtang sungah nangma itna, nangma hoihna, nangma siangthona, tua bek tham loin nangmah hong telin nisimin nangmah tawh hong kikholhpih ngiatna, thotnate, thusinnate a suah theih nading leh, a pat pan a tawp dong nong zawhpih lungdam ung. Mai tu bang hun tak ciangin zong Topa siate bangmah buaina om het lo in leh Topa mipite zong bangmah buaina om lo kimtakin ah nangma thute ka sin kik theih nading kal khat tawntung nong kep lai ding utin lungdam kohna ahi zongin, mailam a ding ahi zongin Jesu Khrist min tawh kong ngen uh hi, van a om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, mai kal ah tu bang hun tua mun mah kimu kik ni ei, Topan i kimuh kik masiah hong kem ta hen aw. Bye bye. Bye. Amen.